chun thekthedetlo. Apotsi pini Karbi Anglong arat aphan neli kepachini kangtung abang ke lahelo. Non la upcoming 2026 MLA election ahut, non election aphan chiklo jon phli ba chiklo jon pho to la-an lo. La chiklo jon phli chiklo jon pho angbong jongsi Karbi Anglong aphan central government atum, India Prime Minister punon ba Home Minister pen, Home Ministry pen jongsi Karbi Anglong aphan Article 244A nangkeve implement pilo pulo tangte, Karbi Anglong arlo kedo, Karbi Anglong arlo kedo arat do-an, ba BJP pu kalilo, kadokave arat atum sitame BJP aphan vote pi lamo, neli pu abang lahelo. Seta la chiklo jon phli angbong jongsi, la chiklo jon thom chiklo jon phli angbong jongsi autonomous state mate Article 244A Karbi Anglong aphan pa-implement pi thekthedet, van thekthedet pulo tangte, non kedobom BJP aphan ka-support bom Karbi Anglong arat atum seta inut ta epak ta BJP aphan vote piri, neli pu ke lahelo. Vote piri. Athe non ningkan kep chokji dokdoklo autonomous state a-bill non anta Parliament along pon thekthelang pulo tangte la chiklo jon phli angbong kopilo atum klem thek. Jongsi klem thek pulo tangte vanut laso autonomous state a-bill. Jongsi klem thekthedet pulote BJP aphan vote kipivek atum seta non MLA election abang ke nanglitum a-vote epak ta phalang nori lapen ke vote piri lalo. Lapen Hoi, hoi, hoko. আমাক BJP নালাগে, আমাক BJP নালাগে। La alam ke lapu helo. Thengpi ke lake forest mar pulo netum plakplit detlo, rokre detlo. Lapen rong asor ta rokre detlo. Seta la chek jongsi council asor aphan ta tax pinalang pute netum ke tax pidet pute netum ke chui kopilo ho, don atum. Alam ke lasi council asor aphan choningrilo lake tax nangdun pute netum ke pilo chopo, rong aso atum ke rong arat atum ke cho-e chosom pen ali nasi vanglang mati. Alam ke lalo kaningri nangkok. Chethan te phu abe lerok pu hedi, chethan chethan phu abe leroklo, council asor aphan le ver nangdak la jo. Don ra bai si council asor kedo tangte. Seta lake pale nangkoklo jo. Pai avelo. Dei. Kardom ho. Netum Langthak anatthu ke, la Sager hedi, hem pen kevang ke Bonghom, hem phurui nangarthang-o po nangvek mesen. Anke Pampura ave tangvek no mati di. Anke la mar ho damphak po, kachedam ahut ke avelo, o la along ke tharun. Imi so-ang, so-ang netum anatthu a-Sager chethapi. Hem ke le te imi so-ang, so-ang an a. Ta pulo jo. Lasi choningri lot nangnanglo council asor aphan ta he. La non Sri Buringjin BJP sorkar he. Choningri lot nangnang. He. Lapen la ta lang ta la ikha he. Non ke ningkreng ningthi po samucho. Barekha ahut ke PDG so jumsop jumsop lalo osomar atum ta ingsa. Kecham nangne di ma chamlap chamlap lo. Ahok si ningje bachurai kali dak ke lake. Ladak ke pilo ha? Dak Karbi Anglong, dak netum Dolamara rong rumang chukim pen. Non anta delong avedetlo mati. Kesorsar kai lake ahok along si thanlo. Chorai kali pinlo lake. Mara kipu tot kalilo. Ahok alam si kipulo lake. Lake non ningkreng ningthi ke asamuchot. Barekha ahut ke lang lat ante ho, dala me ho lahai talo theklonglelo ho. Joting po jirlo phirlo netum kedam. Duk de ke kali. Apotsi puituk te ta pu nangkok, pureret. Vodhek atum ke nangpulang anta. Hala pureret pu atum ta a-PDG so jumsoplo, apiso so atum je. Lapu jo, ahok alam si kipu ni lahai de. Oh, so-ang along ta imi ta. Sorsarji ne senghang he, ta sorsar sene jokje. Tovar kedamso ding ta ne arlong khuidung khuidang saise. Ningdun dojin ong. Ningkan 70. Chisong det ta. Chisong nak le chisong nak. Thandun nak le thandun nak. Chohangdun nak le chohangdun nak. Iningdun do thujin do. Lapu lo ko. Kai ke he. Kai dambom, por dambom lo. Ko arleng nangkang ko he. Leh. Arleng ko lang. Arleng. Bong oi miri mandung. La bong oi alotun. Kejuje mat unji ma ove jui alun. Ta la ove jui alun. Kene dede kelun. Bang sarpinpo ta lun. Ili dede ke sorsar. Sorsar jo lo nogi konsiru sor benda he. Toh, dame. Dame, dame. Lak talo. Lak talo.